itu, marilah sama-sama kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Idul Kurban ini, kurban yang berarti dekat, dalam bahasa Arab, kurban itu sendiri berasal daripada akar kata qariba yaqrabu kurban, yang mana kurban merupakan bentuk superlatif daripada kata kerja qariba, yang artinya itu semakin mendekat. Maka siapapun yang berjumpa dengan Idul Kurban, pada hakikatnya memberikan suatu pesan bahwa hari Idul Kurban ini adalah kesempatan bagi setiap jiwa-jiwa, kesempatan yang sangat istimewa yang disajikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang ditampilkan kepada kita para hamba Allah Subhanahu wa taala, agar kita dapat membangun kedekatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, alhamdulillahil basitil jawad, al-mutafaddil ala khalqihi bi jami'il in'am wal imdad, al-ja'il li 'ibadihi fi ayyam dahrihim an-nafahat wal 'ayyad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله. وكان حبيبنا صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وحده إلى الحق طرقا. كان خلقه القرآن وشيمته الغفران، ينصح للإنسان ويفصح في الإحسان، يعفو عن الذنب إذا كان في حقه وسببه، وإذا أودي حق الله لم يقم أحد من قبله. من رآه بديهة هابه، ومن خالطه معرفة أحبه. يقول الحق ولو كان مرا، ولا يضمر لمسلم غشا ولا ضرا. من نصر في وجهه علم أنه ليس بوجه كذاب. وكان حبيبنا صلى الله عليه وسلم ليس بغماز ولا عياب. إذا سر فكأنما وجهه قطعة قمر، وإذا كلم الناس فكأنما يجدون من كلامه أهل السمر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، ما اتصلت العيون بالنظر وتزخرفت الأراضين بالمطر، وحج حاج واعتمر، ولبى وهلك ونهر، وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر، وعلى آله وأصحابه الأبرار. أما بعد، فيا عباد الله، إني موصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله يا عباد الله، واحسنوا يرحمكم الله. إن رحمة الله تعالى قريب من المحسنين. واعلموا أن من اتقى الله عاش قويا وسار في بلاد الله آمنا، وأن من ضيع التقوى وأهمل أمرها تجشفه في العقبى فنون الندامة. تقوى إله العالمين فإنها عز وحرص في الدنيا والمرجع، فيها جنى الدارين فاستمسك بها والزم، تنال ما تشتهيه وتدعي. معاشر الحاضرين وزمرة المؤمنين jamaah salat sunnah Idul Adha yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Saya selaku khatib berkewajiban mengingatkan, mari sama-sama kita tingkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab satu-satunya cara agar kita mendapatkan keselamatan dunia hingga akhirat kelak nanti adalah dengan kita meningkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal ini sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 197. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Kata Allah Subhanahu wa taala, wahai para hamba-hambaku, berbekalah kalian selagi kalian hidup di dunia. Agar apa? Agar kalian mendapatkan keselamatan dunia hingga akhirat kelak nanti. Fa inna khairaz zadi at-taqwa. Dan sesungguhnya sebaik-baik perbekalan itu adalah dengan kita meningkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. At-taqwa bima'na imtithali awamirillah wa ijtinabi nawahihi fis
adalah dengan kita menjalankan segala apa yang diperintahkan oleh Allah, menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, fi sirri wal alam, baik dalam keadaan sendiri maupun di depan khalayak umum. Ma'asyiral hadirin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Hari ini tepat setelah 9 hari setelah kita berjuang di awal permulaan bulan Dzulhijjah, yang mana hal itu termasuk daripada sesuatu yang disyaratkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadisnya, yang kemudian sabdanya tersebut dikutip oleh sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu wa ardhahuma, dan kemudian ditampilkan oleh Imam Al-Bukhari di dalam kitab sahihnya di dalam pembahasan Kitabul Idain. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min ayyamin al-'amal salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-'ashr." Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada satu hari yang di dalamnya terdapat satu perbuatan amal salih yang paling dicintai oleh Allah kecuali di 10 hari pertama di dalam bulan Dzulhijjah. Qalu ya Rasulullah wal jihad fi sabilillah. Ketika itu para sahabat bertanya kepada baginda Rasulullah, wahai Rasul, apakah hal tersebut termasuk lebih utama dibandingkan jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala? Qala walal jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi syai'in. Kata baginda Rasulullah, hal tersebut termasuk lebih utama dibandingkan jihad di jalan Allah, kecuali bagi mereka yang melaksanakan jihad dengan seluruh jiwa dan raganya, dengan hartanya, kemudian mereka tidak kembali dari medan jihad tersebut dalam artian mereka mati dalam keadaan syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral hadirin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Hari ini adalah puncak daripada hari perjuangan itu. Di dalam hari ke-10 di dalam bulan Dzulhijjah, atau yang biasa disebut dengan Idul Adha ataupun Idul Qurban. Id dalam bahasa Arab berarti kembali ke asal mula. Tempatnya disebut dengan ma'ad, waktunya disebut dengan mi'ad. Suatu saat nanti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan kita. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Qasas ayat 85, "Innal ladzi farada 'alaika al-Qur'an la radduka ila ma'ad." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan kepada engkau wahai Muhammad dan kepada seluruh umatmu akan segala ketentuan dalam berkehidupan sesuai tuntunan Al-Qur'an, la radduka ila ma'ad. Maka Allah Subhanahu wa taala kelak akan mewafatkanmu, mengembalikanmu ila ma'ad, kepada tempat kembali. Ini waktunya disebut dengan mi'ad. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ali Imran ayat 9, Allah katakan, "Inna Allah la yukhliful mi'ad." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah menyalahi daripada janji-janjinya. Suatu saat nanti kita akan wafat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali disebut dengan Id, maka Id memberikan pesan kepada kita bahwa suatu saat nanti kita akan kembali dalam perputaran waktu, dan puncaknya itu adalah kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, sang pemilik waktu tersebut. Ibadallah, tapi yang ada ketika seorang hamba kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, ia pasti mendapatkan suasana pengembalian yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah setiap hamba yang wafat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala memiliki bekal yang cukup untuk mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala? Apakah setiap hamba yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala telah dijamin dirinya telah mendapatkan maghfirah atau ampunan dari Allah Subhanahu wa taala? Apakah setiap hamba yang berpulang ke rahmat Allah pasti dia berpulang dengan keadaan husnul khatimah? Apakah setiap hamba yang meninggal dunia dia kembali di pangkuan Allah Subhanahu wa taala dengan disambut dengan kalimat, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Wahai jiwa-jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan hati yang puas serta mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Ibadallah, sebelum kita menjawab pertanyaan tersebut, Allah Subhanahu wa taala
telah lebih dulu menginginkan daripada setiap hambanya, bahwa ketika hambanya berpulang, alangkah baiknya mereka sudah mendekatkan dirinya kepada Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala menginginkan daripada setiap para hambanya, mereka yang berpulang sudahlah mereka mendapatkan rahmat dan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi masyarakat hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hal itu belumlah pasti bagi kita semua. Untuk itu, marilah sama-sama kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Idul Kurban ini, kurban yang berarti dekat, dalam bahasa Arab, kurban itu sendiri berasal daripada akar kata qariba yaqrabu kurban, yang mana kurban merupakan bentuk superlatif daripada kata kerja qariba, yang artinya itu semakin mendekat. Maka siapapun yang berjumpa dengan Idul Kurban, pada hakikatnya memberikan suatu pesan bahwa hari Idul Kurban ini adalah kesempatan bagi setiap jiwa-jiwa, kesempatan yang sangat istimewa yang disajikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ditampilkan kepada kita para hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar kita dapat membangun kedekatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah Allah, hal ini merupakan salah satu bentuk daripada kemuliaan yang Allah berikan kepada kita. Berapa banyak manusia yang hidup bertahun-tahun, kemudian di tahun ini mereka tidak menyempati untuk berjumpa kembali dengan hari raya Idul Kurban. Ini adalah momentum bagi kita untuk dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masyarul hadirin wa sumratal mu'minin rahimakumullah. Kemudian daripada itu, salah satu media agar kita dapat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu adalah dengan cara kita senantiasa berusaha untuk meraih cinta dan rahmatnya. Meraih cinta dan rahmatnya dengan cara istiqomah, dengan menjalankan segala apa yang diperintahkan oleh Allah. Salah satu di antara perintahnya, baik perintah yang bersifat wajib, ya seperti salat, puasa, zakat dan lain sebagainya. Adapun perintah-perintah yang bersifat sunnah, satu di antaranya itu adalah melaksanakan ibadah kurban di hari raya Idul Adha. Maka masyarul hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan sebab itulah kita akan meraih cinta dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tentunya kita akan merasa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam kitab Al-Manhaj As-Sawi karya Imam Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid, di dalam pembahasan fi thamaratil a'mal as-salihah, beliau menyebutkan salah sebuah hadis qudsi yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari jalur sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu warda, kemudian ditampilkan oleh Imam Bukhari di dalam kitab sahihnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah ta'ala qala, ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu 'alayhi, wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu." Kata Allah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, tidaklah seorang hamba dikatakan dia mendekatkan diri kepadaku kecuali dengan sesuatu yang telah aku wajibkan terhadap dirinya, dan tidaklah seorang hamba mendekatkan diri kepadaku dengan suatu perbuatan-perbuatan sunnah kecuali dengan sebab itulah mereka akan mendapatkan kecintaan dariku, kecintaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Suatu perbuatan sunnah itu banyak sekali macamnya. Satu di antara itu adalah melaksanakan ibadah kurban di hari raya Idul Adha, yang mana dengan perintah ibadah kurban ini merupakan salah satu ajang bagi setiap manusia untuk mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain itu, ibadah kurban ini merupakan salah sebuah kesunahan di dalam syariat Islam. Bahkan hal tersebut dipertegas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran surah Al-Kautsar ayat 1 sampai dengan 2. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu wahai Muhammad kenikmatan-kenikmatan yang sangatlah berlimpah. Fasholli li rabbika wanhar, maka laksanakanlah salat karena Tuhanmu, wanhar, dan berkurbanlah. Untuk itu masyarul hadirin, kurban merupakan salah satu media untuk kita dapat mendekatkan diri kepada Allah. Selain daripada itu, satu di antara daripada fungsi daripada pelaksanaan ibadah kurban itu sendiri, sebagaimana Al-Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jalani, beliau menceritakan salah sebuah kisah daripada Nabi Allah Daud alaihi salam di dalam kitabnya Al-Dunya li Talibi Tariqil Haq. Beliau mengatakan bahwa Nabi Allah Daud bertanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, apa
suatu manfaat yang akan engkau berikan kepada umat Nabi Muhammad yang melaksanakan ibadah kurban. Maka di situ Allah Subhanahu wa taala menjawab, "Thawabuhu an u'tiyahu 'ala kulli syaratin 'ala jasadha 10 hasanat wa anhu 10 sayyi'at wa arfa'u lahu 10 darajat." Kata Allah Subhanahu wa taala, aku akan memberikan kepada setiap umat Rasulullah, umat kekasihku yang melaksanakan ibadah kurban, setiap daripada satu helai bulu kurban yang mereka kurbankan itu, mereka akan mendapati 10 kali kebaikan. Setiap daripada satu bulu, maka mereka akan mendapati ampunan 10 kali ampunan. Dan setiap daripada satu bulu, mereka akan aku tingkatkan derajat mereka 10 kali derajat. Ibadah Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka di hari ini, di hari yang mulia ini kita diingatkan kembali oleh suasana ibadah kurban. Sama artinya kita diingatkan kembali dengan peristiwa yang sangat bersejarah dalam Islam, peristiwa yang sangat agung, penyembelihan yang sangat agung. Bagaimana seorang nabi dan rasul mendapatkan perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan kurban. Akan tetapi kurban yang diperintahkan tersebut untuk mengorbankan sesuatu yang paling dicintainya, sesuatu yang paling berharga dalam dirinya, yaitu adalah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Diperintah oleh Allah untuk menyembelih putranya Nabi Allah Ismail alaihissalam. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam mengajarkan kepada kita betapa pentingnya pelajaran mendahulukan Allah Subhanahu wa taala, mendahulukan perintah Allah Subhanahu wa taala daripada segala sesuatu hal yang berbau duniawi. Untuk itu masyarul hadirin, kita diperintahkan oleh Allah untuk senantiasa mendahulukan hak-hak Allah, untuk mendahulukan segala perintah Allah di dalam rumah kita, anak-anak kita. Berapa banyak di antara anak-anak kita yang melalaikan daripada kewajiban-kewajibannya, kewajiban mendirikan salat 5 waktu. Berapa banyak di antara mereka yang masih saja mengabaikan perintah salat tersebut. Maka itulah kewajiban bagi kita untuk mengingatkan kepada anak-anak kita, anak putri kita, istri kita, bagaimana tata cara mereka berkeluar daripada rumahnya. Apakah mereka bersolek dandan untuk memperlihatkan kecantikan di hadapan laki-laki yang bukan mahram. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam memberitahukan kepada kita agar kita melaksanakan, mendahulukan segala perintah Allah, mendahulukan segala hak-hak Allah Subhanahu wa taala daripada hal-hal yang bersifat duniawi. Kadang-kadang kita luput daripada segala apa yang berbau dunia sehingga kita meninggalkan segala apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah bahwa siapapun di antara hamba Allah Subhanahu wa taala yang mendahulukan perintah Allah Subhanahu wa taala daripada hal-hal kepentingan pribadinya, maka tentunya Allah akan Subhanahu wa taala akan muliakan dirinya sebagaimana Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diingatkan kisahnya, diceritakan kisahnya sampai hari kiamat nanti. Bahkan kisahnya tersebut diabadikan di dalam Al-Quran. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menceritakan kisah Nabi Allah Ibrahim dengan mengatakan, "Ya bunayya, inni ara fil manam anni adbahuka fansur madza tara." Wahai putraku Nabi Allah Ismail, aku mendapatkan satu perintah dari Allah. Di dalam mimpiku, aku melihat aku menyembelih dirimu. Maka bagaimana pendapatmu? Ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai abahku, wahai bapakku, lakukanlah segala apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan sebab itulah aku dan engkau termasuk daripada golongan orang-orang bersabar. Ibadah Allah, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam tidak mengetahui di balik perintah itu semua ternyata Allah Subhanahu wa taala memberikan suatu ganti daripada putranya dengan seekor kibas. Sebagaimana Nabi Allah Nuh alaihissalam ketika mendapatkan perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk membuat sebuah kapal yang begitu besar di padang pasir yang kering tandus. Akan tetapi Nabi Allah Nuh tidaklah bertanya-tanya kepada Allah. Kemudian beliau membuat suatu kapal tersebut. Dan sesungguhnya ketika telah dibuatlah kapal tersebut Nabi Allah Nuh alaihissalam, barulah beliau mengetahui di balik itu semua Allah akan memberikan suatu bencana kepada kaum Nabi Allah Nuh alaihissalam yang durhaka dengan mendatangkan suatu kebanjiran. Nabi Allah Nuh alaihissalam sama seperti dengan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, ketika diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka tidaklah mengabaikannya, akan tetapi mereka yang hanya tahu mereka untuk menjalankan segala apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan berkah
daripada khutbah yang singkat ini dapat menjadikan kita semakin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah panjangkan usia kita dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah jadikan anak-anak keturunan kita menjadi anak-anak yang saleh dan salehah, dan tentunya kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah menjadikan akhir hidup kita menjadi husnul khatimah. Inna ahsanal kalam kalamullah malikul alam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqaulihi yatabil muhtadun wa idza quri'a al-qur'ana fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وروحنا ومولانا محمد. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مقدر الأقدار مصرف الأمور مكور الليل على النهار تبصرة لذوي القلوب والأبصار وتذكرة لأولي الألباب والاعتبار الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فأدخله في جملة الأخيار ووفق من اجتباه من عبيده فجعله من المقربين الأبرار وبصر من أحبه فزهدهم في هذه الدار. أحمده أبلغ الحمد على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه وأشهد أن لا إله إلا الله العظيم الواحد الصمد العزيز الحكيم وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله أفضل المخلوق وأقرب السابق واللاهج صلوات الله وسلامه عليه وسائر النبيين وكل الصحابة أجمعين. أما بعد فيا عباد الله إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. عليك بتقوى الله في السر والعلان وقلبك نصف من الرجس والضرر واتقوا الله وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعات وحضروا الجمعة والجماعات واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وسن بملائكته المسبحة بقدسه وأيد به المؤمنين من عباده تعليما فقال مخبرا وأمر لهم تكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك ومجد وعزم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه رسول الله أجمعين وعلى خليفته من بعد المختار وصحبه وأنسه في الدار هذه خلافة أمته بالتهديد خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الناطق بالصواب شاهين المحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى الناصح لله في السر والعلن من استحيا منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أخينا في المصطفى رضي عنه وأبيه وبين مدينة علمه أهل المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى سائر أصحاب نبيك الكريم وعلى الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويقدر الحاجات ويغفر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين واقبل سائر بلاد المسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من العائدين والفائزين والمقبولين في هذا الشهر الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Oh